Масала, хьуна вевзаш цхьа стаг гича велла. Цига кешнашка а вахана, цунна доӀа ламаз дан йиш ю хьан. Аьлча цуьнан каш тӀе а хӀоьттина, доӀа ламаз до ахь. Кешнашкахь дан мегаш долу ламаз, и нисса и цхьа доӀа ламаз ду, и хӀунда мегаш ду хьуна аьлча, цигахь рукуӀ дац, сужуд дац. Цигахь и ша доӀа ламаз, иза доӀа долу дела, аьлча АллахӀегара цунна гечдар доьхуш ву, цундела. Цундела ша кешнашка вахара шина декъе декъалуш ду, шарӀехь мегаш дерг ду, иштта шарӀехь мегаш доцу ширк дерг а ду. والمقصود من زيارة قبور أصحاب الحديث الدعاء لهم بالرحمة والمغفرة. Цу дикачу нахана кешнашка вахар хӀун ду аьлча, цига доьхуш вац цо, иза-м ширк хир ду. Цига, масала, велла волу стаг волчу, цигахь Делегара хьайн, цунна гечдар доьху, я АллахӀ, хӀокху хьенехана гечдехьа кхузахь дӀавоьллина волчо, аьлла. Нагахь санна доӀа ламаз даза хьо хиллехь, цунна доӀа ламаз дийр ду ахьа, иштта цунна Делегара гечдар а доьхур ду ахьа. И цхьаъ ду, иштта хьайн валар дуй, валар дагадоуьйтуш ша воьду хьо кешнашка. وقد قرر غير واحد من أهل السنة أن زيارة القبور على قسمين. Иштта Ӏеламнехан сацам бу ша кешнашка зерате вахара шина декъе декъалуш хилар. Дуьххьарлерниг الزيارة الشرعية وتكون بالسلام على الميت والدعاء له وهي بمنزلة الصلاة على الجنازة. وهذه هي الزيارة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها إذا خرج لزيارة قبور أهل البقيع. ШарӀехь мегаш дерг иза хьо кешнашка воьду, цу нахана гечдар деха Делега, царна доӀа да а, иштта хьайна валар дагадоуьйтуш а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла, кешнашка воьдуш а, белла болу нахана гечдар доьхуш Делега. والنوع الثاني, шолгӀаниг а, الزيارة البدعية, иза бидӀатехь долу кешнашка вахар ду. وهي زيارة أهل الشرك من جنس زيارة اليهود والنصارى وأهل البدع الذين يقصدون دعاء الميت. Амма шолгӀаниг а мегаш доцург ширк хилар, и хӀун ду аьлча, кешнашка а боьлхий, цига дӀабоьхкина болчу нахе доьхар. Масала, беза нах бу, дика нах бу бохуш. Таханлерчу дийнахь долуш ду иза, зераташка а оьхуш, цигахь болчу нахе доьху. Иза ширк ду, иза Делаца накъост лацар ду, иза Дала цкъа а гечдийр долуш дац, тоба ца дахь ша валле. Тоба ца дахь ша валле. Аьлча, белла болу нахана гечдар дехар. Иштта ваха мегаш ду, амма белла болу нахегара дехар иза ширк ду. И ду хӀокху вай шолгӀаниг а дуьйцуш дерг а. فهذا لم يفعله الصحابة رضي الله عنهم ولا استحبه أحد من سلف الأمة وأئمتها. И хӀума ду иза сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, цкъа а дина доцуш долу. ХӀун ду иза? Цара цхьаьллиг цхьа кешнашка а бахана, дехна дац, я пайхамаре а ца дехна, я цхьаьллиг цхьана дика нахе а ца дехна, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. АллахӀан неӀалт хуьлийла жуьгташна а, иштта жӀар динехь болчу нахана а, хӀунда шайн пайхамаршийн кешнаш маьждигаш лецира цара. Цигахь доьхуш, таханлерчу дийнахь зераташ муха до? ХӀара дика стаг ву олий, и стаг дика хила йиш йолуш ву, амма и дика стаг хиларх цуьнга деха мегаш ма дац, и велла дӀавоьллина ву. Таханлерчу дийнахь мел дукха ду и зераташ, хьажий зерат ду, Ӏавди зерат ду, тӀаккха иштта кхечун зераташ ду. Цига а оьхуш, наха доьху. И хӀун ду? Иза ширк ду, и ду хӀокхо кхузахь дуьйцург. И АллахӀ Дала цкъа а гечдийр долуш дац. Цхьаберш шайн дагахь шайн мелхур бохуш а гӀаш боьлху цу зераташка. Хеди зерате, кхечанхьа, иза шадерриге ширк ду, АллахӀ Делаца накъост веш хӀума ду и. Дала цхьаьллиг цкъа гечдийр долуш хӀума дац и тоба ца дахь. Аьлча иза цхьа къа хила Ӏаш а дац, иза АллахӀ Дала геч ца деш долу къа ду. Цундела ша и хӀума лелийнехь тоба де дахкохь. Аьлча асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, цхьаьллиг цкъа лелийна хӀума дац иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт хуьлийла кешнаш тӀехь гӀишлош а еш, юха цига доьху оьхуш болчарна аьлла, муха неӀалт аьлла хӀума ду иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. ХӀай шен Дела, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен каш ма хилийта ахь цӀу Ӏибадат деш. Аьлча цига боху, шега доьхуш, я Мухьаммад, я Расулуллах бохуш, шега кхойкхуш, иштта ма хилийта ахь, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча иза ширк долу дела, я АллахӀ, я Рахьман аьлла, АллахӀе бен деха мегаш ца хилар. Ша кешнашка ваха мега бохуш долу хӀума, иза цуьнан кхоъ пайда бу. Дуьххьалениг, тазаккурул ахира, эхартахь ойла яр. Эхартан ойлехь вала везаш ву-кх со олий. Вал-иътибар вал-иътиӀаз, кама ашара ннаби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ила залика. Ва ойла яр ахь, сагатдар ахь хьайн эхартан хьайна тӀехӀоттун долчу хӀуманна. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Зурул къубура, фа иннаха тузаккирукумул ахира». Кешнашка гӀойла шу, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн эхарт дагадоуьйту шуна цо аьлла. Аьлча кешнашка деха ваха мегаш дац, цо хьайна валар дагадоуьйтуш воьду хьо. Хьайна валар дагадоуьйтуш воьду хьо цига. Иза йоккха башхо ю. Валар дагадоуьйтуш воьду хьо цига. ШолгӀаниг ал-ихьсану илал маййит, велла волу стаганна дика хилар. И муха хир ду? Алла ятула ахдуху бихи, фаяхжураху, ва ятанасаху, кама иза тарака зияратул хьаййи муддатан тӀавилатан танасаху, фа иза зарал хьаййу фариха бизияратихи ва сурра бизалика, фал маййиту авла. Аьлча дийна волу стаганна, масала, хьо ша волчу ваза хан яьлча, новкъа муха догӀура? Эцу кепара веллачунна иштта новкъа ца даийта, ахь цунна доӀа дархьама, воьду хьо цига. Аьлча стаг валарх, хьайн да-нана, масала, йиша-ваша, я хьайн доттагӀа, цунна доӀа деш, я АллахӀ, гечде ахь хӀокху сан дена а, сан нанна а, сан йишина, сан вешина, сан доттагӀчунна, аьлла, иштта доӀа до ахь. Аьлча велла волу стаганна дика хуьлу хьо цу кешнашка вахарца. ولهذا شرع النبي صلى الله عليه وسلم للزائر أن يدعو لأهل القبور بالرحمة والمغفرة. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна кешнашкахь доӀа дан белла болчу нахана. Царна къинхетам боьхуш, царна гечдар доьхуш, сийлахь волчу АллахӀ Деле. إحسان الزائر إلى نفسه باتباع السنة والوقوف عند ما شرعه الرسول صلى الله عليه وسلم. Иштта шарӀехь дан ма-дезара до ахь, шарӀ леладара ду иза. ШарӀехь мегаш дерг хӀун ду? ШарӀехь кешнашка ваха мегаш ду стаганна а, зудчунна а. Нагахь санна цо лело дезарг бен лела ца дахь. И хӀун ду? Делегара гечдар доьху цо царна, беллачаьргара ца доьху цо гечдар. Делегара гечдар доьху цо царна, беллачаьргара цхьа а хӀумма деха ца доьху цо. Шена валар дага а доуьйту цо. Иштта хьолехь мегар ду, амма зераташ дина, цигахь цаьрга дехар, гечде алар, я тӀаккха цхьа кӀелхьарваккха бохуш доӀанаш дар дуй беллачу нахе. Иза дин чуьра ара волу ширк ду, нагахь санна тоба ца дахь, Дала гечдеш а доцуш. Иштта доцца аьлча вай Ӏеламчу нахана гечдар деха дезаш ду, тӀаккха я церан кешнашка гӀойла вай уьш дӀабоьхкинче, я вуьшта вай цӀахь церан цӀе йоккхийла вай. Вай я кешнашка дахча, я АллахӀ, хӀокху Ӏеламстагана гечде ахь ала деза вай, я вай церан цӀе яьккхича, я АллахӀ, эцу Ӏеламстагана гечде ахь ала деза вай. Масала, олийла вай ШафиӀи, олийла вай имам Ахьмад, я иштта кхидӀа муьлхха вай Ӏеламнах а суннатехь болу, церан цӀе яьккхича вай царна гечдар доьху Деле, масала, Ибн Баттта, я кхин верг, я Лаликаи, я Аль-Кирмани, иштта кхидӀа. АллахӀ Дала гечдойла царна массарна. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.